Dhorai district kamalpur ni dhorai kamio belai na wana masijak patimung patiwi thangkha tini phungo. Khoroksa sini nukya borok no amchaini gana o nukjakha. Sini nukya borok tabuk ke kamajak. Tabuk sukjora borok no manya phone mini bike te bini loke je mani thongmani borok mankha. Tabuk police chok dog squad no tui borok no naijuk laijak.